Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Alhamdulillah, malam hari ini kembali Allah takdirkan kita bisa berkumpul ada di dalam majelis yang mulia ini, berkumpul bersama orang-orang mulia, dan mudah-mudahan perkumpulan ini menjadi cerminan berkumpulnya kita di dalam surga nanti. Salawat dan salam selalu kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Para habaib, para tuan-tuan guru, hadirin hadirat sekalian yang ulun muliakan, mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari majelis ini melainkan semua dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Kembali pada malam hari ini kita akan mendengarkan nasihat atau kalam dari seorang ahli hikmah yang sangat terkemuka, yang namanya diabadikan oleh Allah di dalam Al-Quran, yakni Sayyiduna Luqman Al-Hakim. Dan pada malam hari ini insya Allah 18 kalam beliau yang tertulis di sini akan kita selesaikan, akan kita tamatkan kata kalam beliau pada malam hari ini insyaallah. Qala Sayyiduna Luqmanul Hakim, ya bunayya awwid lisanaka ayyaqula Allahumma ghfirli fa inna lillahi sa'atun la turaddu. Ya bunayya, wahai anakku, kata lisanak, biasakan lidahmu atau ulang-ulangi di lidahmu ayyakul, bahwa membaca, karena bahwasanya bagi Allah Ta'ala itu ada memiliki waktu-waktu yang mustajab yang tidak tertolak doa di dalamnya. Nah, di sini Sayyiduna Luqman Hakim memberikan papadah lawan anak sidin supaya anak sidin ini membiasakan muntungnya berdoa. Kenapa disuruh merancak maulangi Allah maghfirli? Karena talinga ngalih menghindari dosa, tangan, batis, kemaluan, parut, lidah, apalagi rancak bahasa sambat, orang aja disambati. Orang kacapatan kawin salah, umuran disambati juga. Apa lagi? Sarah besantok, muntung nyambati orang tarus. Dosa, rancak kita bagawi dosa, di mana-mana dosa nak kita gawi. Tapi alhamdulillahnya napa? Kita bisi Tuhan nang maha pengampun. Berapapun banyaknya dosa yang kita miliki, asal kita mau kembali kepada Allah, Allah terima kita dengan tangan terbuka. Siapapun kita, dosa kayak apapun banyaknya kita berisi, kalau bujur-bujur niat kita kembali kepada Allah, ingin menjadi bersih, ingin membersihkan diri, ingin mensucikan diri, ingin membersihkan kekotoran dosa yang telah melekat di jasad kita, di roh kita, Allah pasti menerima dengan tangan terbuka. Allah maha pengampun. Bahkan saking pengampunnya dan pemurahnya Allah, berapa banyak dosa si hamba tadi
Misalnya mulai bumi sampai ke langit, hamba nih hibak lawan dosanya aja. Lalu ia kembali kepada Allah, bertobat bujur-bujur kepada Allah, dosa nang hibak mulai bumi sampai ke langit tadi dirubah Allah jadi pahalainya mulai bumi sampai ke langit. Itu saking pemurahnya Allah. Asal orang nih mau bertobat. Nah makanya Luqman Hakim di sini melajari, rancakilah berucap di montong Allah maghfirli, Allah maghfirli, ya Allah ampuni ulun, ampuni ulun, ampuni ulun. Bilanya kita rancak minta ampun, pasti ada tahayau waktu-waktu nang mustajab doa. Pas kita berucap Allah maghfirli, pas berbetulan dengan saat di mana Tuhan meijabah doa nang kada pernah ditolak tadi, pasti dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Nah ini makanya penting benar kita nih hadir di majelis, mandangari masalah ilmu supaya tahu di mana saat-saat Allah mengabulkan doa-doa hamba. Apalagi hari Jumat itu banyak tempat doa mustajab, tapi disembunyikan oleh Allah. Apakah diandak tengah malam malam Jumat, apakah diandak ba'da asar hari Jumat, ataukah diandak Tuhan parak tenggelam matahari di hari Jumat, ataukah di mana kita kada tahu, disembunyikan. Makanya kita disuruh banyak-banyak berdoa. Doa apakah? Nang paling utama benar jar Luqman Hakim tadi, doa minta ampun terhadap dosa-dosa kita. Karena kita menyadari kita ini berataan beisi dosa. Wahai para pendosa dimanapun anda berada, termasuk nang berucap ahli dosa, wahai para pendosa semuanya, janganlah kalian berputus asa dengan rahmat Tuhan. Karena kebanyakan dosa lalu merasa diri ini kada kawa lagi bebulik lawan Tuhan. Jangan kayak itu. Orang yang berbuat dosa akan diterima dengan tangan terbuka oleh Allah asal melewati persyaratan taubat. Sudah rancak ulun kisahkan berapa banyak orang ahli dosa lalu inya bertobat, ia diangkat jadi wali. Fudail bin Iyad, indung perampok. Di mana aja namanya terkenal, bila tersambat Fudail, indung perampok. Tapi kemudian Fudail bin Iyad namanya mendunia, terkenal sebagai apa? Wali kaliber wali-wali besar. Satu dunia orang mengenal Fudail bin Iyad, padahal bahari asalnya perampok. Kan kada gegempangan. Perampok tapi bertobat kawa jadi wali. Ulun nak batakon pian suah lah merampok. Kira-kiraan deh, mun kikiraan dosa Fudail bin Iyad bahari lawan dosa bubuhan kita nih, ibaratan nih, ibarat haja pang. Kita seumur hidup alhamdulillah wa naudzubillahi min dzalik, jangan sampai jadi perampok pang lah. Kada suah merampok, mencuntan gin kada suah. Fudail merampok tapi bertobat jadi wali. Kira-kira lamunnya kita bujur-bujur bertobat, mau kada jadi wali? Mau. Asal bujur-bujur aja, cuma masalahnya lapah jadi wali itu. Siang disulap jadi malam, malam disulap jadi siang. Orang malam guringan, seorang beribadat. Orang siang bangunan, awak guring. Dihurupakan nangka itu dulu. Orang makan gancang, seorang ada boleh. Orang guring banyak, seorang sedikit dia guring. Orang banyak pandir, seorang banyak berdiam. Ngalih jadi wali, kan nyamanan. Pian kira nyaman lah jadi wali. Uyuh. Syarat hendak jadi wali, tuh uyuh. Pas sudah dipilih Tuhan jadi wali, uyuh pulang. Orang jadi wali itu saking baratnya makom orang jadi wali. Mun kepala asalnya hirang rambut nih, tapi inya nih kada tahan menyandang jadi wali, bisa behuban langsung kepalanya. Saking beratnya menyandang pangkat wali. Orang nang kada tahan menyandang jadi wali bisa mati takajud. Imam Ghazali itu jadi wali kutub 3 hari aja. Imam Ghazali diangkat oleh Allah jadi wali kutub 3 hari aja sanggup. Kam jatuhan kau angkat jadi wali kutub 3 hari menyandang kutub, mau wafat Imam Ghazali. Kada sanggup. Bah mung kita diandaki jadi wali kutub bisa mati langsung. Kam jatuhan jadi wali kutub malam ini jua langsung mati. Kenapa? Berat sandangan wali kutub. Kadanya nyamanan, pian kira nyaman lah orang jadi wali kutub.
Amun kutub-kutupan kawa. Kutub-kutupan tuh kan ada kejelasan ngarannya kutub-kutupan. Nah, jangan putus asa. Banyak wali-wali bahari nang ahli maksiat kemudian bertobat akhirnya jadi wali. Al-Imam Utbatul Ghulam. Imam Utbatul Ghulam, kayak itu juga sih dinta. Utbatul Ghulam tuh bahari macal, nakal, macam-macam bisa digawi. Ahli maksiat juga, tapi sidin bertobat lawan Allah. Barakat sidin bertobat bujur-bujur diangkat Tuhan jadi wali. Utbatul Ghulam bisi doa nang dipinta sidin 3 macam. Sebagai pertanda Tuhan menerima taubatnya, sidin meminta 3. Ya Allah, ujar sidin, Allahumma in kunta qabilta taubati wa ghafarta dhunubi fa akrimni bil fahmi wal hifdhi hatta ahfadha kullama sami'tu minal ulumi wal Qur'an. Itu doa sidin pertama. Mbah sidin bujur-bujur stop dari maksiat, bebulik kepada Allah, bertobat kepada Allah. Nah dipinta sidin pertama, ya Allah, mun taubat ulun sudah pian tarima dan dosa-dosa ulun sudah pian ampuni. Ulun minta pertama, muliakan ulun, berikan lawan ulun pemahaman dan capat pahapalan masalah ilmu dan Al-Quran. Doa pertama ini dikabulkan Allah setelah beliau bertobat. Baya sidin mengikrarkan diri bertobat kepada Allah, sekali sidin membaca Quran langsung hafal sabukuan. Sekali mendengar ilmu langsung berikit di telinga sidin. Itu diijabah Allah. Nah sidin sabuting dah tandanya berarti taubatku diterima Tuhan. Karena diberi sidin kayak itu, bahari kada pahapalan karena banyak dosa bang. Nya orang kada pahapalan tuh dosa sing banyakan bian. Kenapa lah guru ja aku nih pembabalnya, mungkin banyak dosa. Mungkin kada menuduh sidin langsung banyak dosa bang, mungkin. Kenapa lah aku nih kada pemahaman lalu, kada kawal lalu memahami, kada kawal lalu mahapal. Babal benar, mungkin kebanyakan dosa. Kada guru wajar. Anak ulun tuh halus kada mungkin berbuat dosa tapi kada pahapalan. Kalau kok diberi makani nang syubhat, diberi makani nang haram, maulah tumpul otaknya, tumpul otak anak kada jenius lagi nya. Munan jenius tuh sekali baca hafal dehnya. Imam Syafi'i itu bila mahafal sebelah sini tutupi dulu. Bila di sini kada ditutup rancu kena hafalannya. Nah, itu Imam Syafi'i saking jeniusnya. Imam Ghazali gitu juga. Imam Bukhari gitu juga, imam-imam bahari hafalannya luar biasa. Kita ini betuhuk mahafal ya kada mau. Mulai kakanak tuh, apalagi Tuhan nih bah hafalan dah harapan, memori penuh. Mikirkan arisan, bayar semesteran anak, belum lagi kredit sebulan tuh 7 kali biar kredit. Apa? Baju mangaridit, sampai kakutang mangaridit. Liwar. Nekena di kalam berikutnya nah sidin membahas spesial hutang. Sidin menyinggung orang nembuh hutang. Ada kena di sini nih para kalam terakhir nih. Kayak apa kada mau, kada kau behapal kita. Salah satu cara supaya kita nih jenius, cerdas, pahapalan, amalannya makan kismis sehari 21 biji. Makan kismis sehari 21 biji. Jangan kurang, jangan lebih. 21 biji makan kismis. Lain kisbay. Kismis. Nukar pian, sakilo kismis tuh banyak. 21 sehari 21 sehari 21 insya Allah pahapalan. Jenius, pintar. Tuh anak-anak pian penting dimakan itu. Tapi duitnya nukar nang halal. Ini nukar kismis duit ulihan menipu. Apa jangan kayak itu. Lalu Al-Imam Utbatul Ghulam berdoa lagi kepada Allah dengan doa yang kedua. Allahumma
In kunta qabilta taubati wa ghafarta dhunubi, jika pian ya Allah menerima taubat ulun, maampuni dosa ulun, fa akrimni bihusni saut, muliakanlah ulun dengan baisi suara nang bagus. Sidin meminta suara Sidin jadi bagus. Hatta anna man sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbihi wa in kana qasiyal qalbi. Ya Allah, ulun minta mun taubat ulun pian tarima, dosa ulun pian ampuni, jadikan suara ulun ni merdu dan nyaman didengar oleh orang yang mendengar bacaan ulun, sehingga bila ulun baba bacaan, hati orang nang karas kayak apapun jadi lamah mendengar bacaan ulun. Nang kedua ini pun dikabulkan oleh Allah. Pas Sidin sudah bertobat, diterima oleh Allah tobatnya, diberikanlah suara merdu. Bila Sidin mengancang membaca ayat Quran, bacaan apa saja, orang na ahli maksiat tatangis. Orang nang hatinya karas, kada biasa menerima nasihat, mau mendengar papadah Sidin, lah hatinya sudah lemah, lunak. Lalu yang ketiga beliau meminta, Allahumma in kunta qabilta taubati wa ghafarta dhunubi, mun pian narima taubat ulun, maampuni dosa ulun, fa akrimni birrizqil halal warzuqni min haitsu ahtasib wa min haitsu la ahtasib. Ya Allah, mun pian sudah nerima taubat ulun, maampuni dosa ulun, muliakan ulun, bari ulun rajaki nang halal, baik rajaki itu kawa ulun kira-kira maupun rajaki nang kada dikira-kira. Dan yang ketiga ini pun dikabulkan Allah. Imbah Sidin menyatakan diri bertobat, nyaman urusan rajaki, panduitan benar Sidin. Ketiga-tiganya diberikan oleh Allah. Bahari asalnya macal, nakal, buntat, kabau, apalagi tak bahasanya. Pokoknya ya kayak itu bang, sudah buntat, kabau, dipadahi ini membuu, kada mau mendengari kada. Tapi pas Sidin bertobat, tiga-tiganya diberi Allah. Orangnya pahapalan, pemahaman. Bila Sidin berpandir, hati orang nang karas kayak apa aja mau menerima pandiran Sidin. Rajaki Sidin mengalir dengan derasnya. Itu doa Al-Imam Utbatul Ghulam. Yang kita ambil dari kisah itu apa? Orang nang jadi wali ini asalnya bahari nakal juga. Tapi barakat cangkal bertobat, bujur-bujur bertobat, akhirnya mau jadi wali. Nah ini pelajaran kesan kita badataan, jangan bosan-bosannya minta ampun kepada Allah. Dimanapun, saat apapun, ayo muntung kita biasakan minta ampun lawan Allah. Kalam yang ke-17. Ya bunayya, wahai anakku, iyyaka waddain, fa innahu dhullun nahari wa hammul lail. Nah ini kisah hutang tadi. Wahai anakku, hati-hatilah engkau dengan hutang. Jangan berhutang. Fa innahu, karena bahwasanya hutang itu dhullun nahar, kehinaan di waktu siang, wa hammul lail, dan kegalauan di waktu malam. Coba pian pikirkan, bujur kada kata-kata Sidin nih. Orang berhutang itu siang muha kandel, malam jadi pikiran. Bujur kada? Ini mun orang nang bujur-bujur hendak bayar hutang bang, kepikiran masalah hutang, kada tenang gara-gara bisi hutang. Bismikallahumma ahya wa amut, anda kepala dibantal, cangang ke atas, tabayang esok orang pacang datang nagih ke rumah. Nyaman lah, nang disediakan esok tengah 2 juta, maka duit di kantong 500 aja, kada minek lah kabala. Hammul lail, galau di waktu malam, gara-gara apa? Hutang. Zullun nahar, terhina di waktu siang, muha asa ditapas karena banyak bisi hutang. Apalagi hutangnya banyak mahambur, sini berhutang, situ berhutang, situ berhutang.
terkenal muhainya nih muha hutang. Kamana aja inya berjalan tuh tunjuk orang dah. Hati-hati lah buhan molah. Bilang itu baparaknya bisa berhutang. Beciri dah. Ayo, zullun nahar. Terhina di waktu siang. Hammul lail. Malam jadi galau. Jadi pikiran. Kada nyaman lah lo berhutang tuh. Nah makanya hidup nih mun kawa kada usah bahu. Jangan berhutang. Apapun jangan berhutang. Mun kawa. Tapi mun kada kawa. Ya tak paksa. Kalau pian tak paksa jua berhutang, jalannya silahkan berhutang, tapi niati bujur-bujur waktu berhutang. Ya Allah, ulun jakanya kada tak paksa, kada pacang berhutang. Dan ulun berhutang ini hendak lakas lunas membayarnya. Pasang niat saat berhutang itu. Insya Allah dimudahkan Tuhan lakas lunas hutang. Ini kada pas berniat hudaham. Pas mulai hendak berhutang hudahan layau niat. Aku bila orang nih mau hutange, aku berjanji ya sebulan bayar. Tapi jangan harap 2 tahun kada pacang monjok. Itu sampai 2 tahun kada pacang kau bayar. Karena sudah diniatinya dari awal hendak memulilit orang. Hati-hati bila kita memulilit orang kena dipulilit juga oleh orang. Pian bila maakalani orang, jaga saatnya pian diakali orang juga. Ya, apalagi duitnya ada, seorang mampu bayar tapi dasar kada hendak. Jatuh tempo sudah, duitnya ada tapi dasar kada hendak bayar. Diancam tuh oleh Nabi itu satu dosa, matlul ghaniyyi dzulmun kata Nabi. Orang sugih nang cukup bisi duit ada tapi mucil bayar hutang, dzulmun satu dosa. Pokoknya bila mampu bayar hutang tapi kada bayar, badosa. Nah, dangare jangan sing hendak hutang-hutang aja. Hutang aja gawian. Karena nyaman tahola berhutang toh. Nah. Jadi pangguru munnya kada berhutang kayak apa? Pokoknya jualan tadi mun kawa jangan berhutang. Biasanya amunnya hendak berhutang itu nang bujur-bujur pian tapak sahaja. Itu nang berhutang. Ini kada dikit-dikit berhutang, dikit-dikit berhutang. Berhutang tuh kayak orang berokok. Candu, nikotinnya harat toh. Kacanduan, kena berhutang pulang. Mending kalau dibayar, mun kada dibayar bang, gali lubang, tutup lubang aja minek kita. Apalagi dasar kada bayar lalu-lalu. Berhutang sini, bayarakan ke sana. Tak tutup di sana, beluang di sini. Karena di sini menagih pulang berhutang ke situ. Dapat duit di situ tutupakan ke sini. Di sini tak tutup beluang pulang di situ. Ini karena gali lobang tutup lobang, pinjam uang bayar hutang. Gali lobang tutup lobang, lobangnya tak hilang-hilang. Beluang tarus say. Nah, makanya ayo hidup itu jangan mengejar gengsi. Jangan itu gaya hidup nih nama ulah camoh. Pian kalau hendak hidup biasa santai aja. Orang bakarudung, seorang bakarudung juga. Karudung orang harga 1.350.000. Karena bermerek S pangkat 3 mereknya. Koler haulun baca. Karudung orang bab merek S pangkat 3 1.350.000 salambar. Saurang kada usah meitihi orang, duitnya kada ada. Saurang kawa manukar karudung harga 65, pakai 65, orang bakarudung, saurang pun bakaru. Yang dilihat itu fungsi, bukan gengsi. Paham ka ibu-ibu? Dengar ka talinga. Ini kahandakan bemerek lalu jalaki digesak. Tuh nah orang sabuah S pangkat 3 mereknya, aku barang S pangkat 2. Bejarnya laki orang berduit di sebelah atau saurang ala kadernya jangan batinga dah orang kada mau tahu aku pian jadi laki wajib menghimungi bini ujar juga aku tahu aja janya laki menghimungi bini itu bagus tapi aku bilang pinggang asana pagen cari akan duitnya deba ke lalu jalakehan lo tak sumpahi ya kan kayak itu bibinian dipahami ekonomi laki itu nah dimaklumi. Kayak apa laki hendak sayang melawan laki pembarengan pandir. Kada mau tahu aku pokoknya bila kada nukarkan semingguan tupang parai.
ungahnya aja nyalake ikam aja nyalake kadambari ku becari ka lain hapok tuh muha napa maksud becari ka lain hendak bagai maksiat kapian kada aja nyalake nikah hai ako hapok muha tiwas tatawari orang jagau wani aja situ kawin tatak tupang jah aja nyalake ikam kadambari aku saminggu mau aku minik naik ke kapala mati kayak apa aku harat juga nyalaki alasan nah intinya apa yo jangan meningadah orang buai orang pakai kerudung nang sesuai perkembangan zaman pian pakai kerudung juga biarlah ketinggalan zaman nang penting aurat tato tutup lihati fungsi jangan mengejar gengsi itu nah iyanya yang iyanya itu kebutuhan hidup jangan mengejar gaya hidup kayak itu orang bersepeda motor PCX ABS itu harganya parak 40 juta PCX ABS saurang kada berduit cuma beisi sepeda motor Shogun tahun berapa tak Shogun dilawan Shogun coba pian lihati fungsinya sepeda motor tuh mun dikunyongkan sama pada sampai ke majelis nih orang ke majelis nih pakai PCX ABS seorang pakai Shogun sama pada sampai sama tapi tak lambat sedikit karena PCX tuh tak laju seorang pakai Shogun guduk tak kadang-kadang mati tengah jalan Shogunnya ya maklum mesin tuha tuh kada sama wan mesin anom makan mesin Tuhan nih bila mati tengah jalan lapah menghidupi sepeda motor jangan layau lah memaham lah sepeda motor sama guru aja nan Tuhan ini dasar kayak itu maka bila sudah mati para juan benar lapah menghidupi kada sama na anom bang babaya taparak menyambar sudah itu na anom kan layau juga kena jisirin tuha aja tuh kau kena dasarnya lagi anom nih wagas gancang kena tuh aja sidin summa radadnahu asfala safilin bahari lagi anom gagah sudah tuha kaina lamah bahari lagi anom kawa makan kacang sudah tuha mengucup aja lagi gigi kada melawankan lagi bapak kasihan dakwah kainan tuha tolakan saruan berdua lawan si utuh picak nam picak nih kada melihat nah kai kada begigi surungi orang kacang apa ada kai daripada kada tamakan aja kai kucuk oleh kai labuh kai ke dalam toples pulang surong kai kanang picak napa leh jangan picak hamber beretaan kacang hamber je mun uyahnya kai ngucup beretaan kisah aja bang lah minta rela kai lah jadi kaya aja tuh jesirin kena kau juga. Apa aja kaya tiba-tiba aku kau pohunan be ku kucop. Maraha artinya nama sirnya orang mamah kada kawa. Ada nam picak nih gigi bagus. Tapi kada melihat. Hamber aja kacang beretaan apa? Hanya habis kaya mau kucupi. Allah kaya. Kisah aja bang entolah ada kira-kira kejadian ya kira saku ada ile pian lamun orang tuha tuh raja akal ngalih dilawani itu tadi itu tak masuk raja akal ngarannya timbang-timbang kada kawa marasai ku kucupi aja kayak kada kawa memakan mamamah itu kan raja akal ngarannya ngalih dilawani orang tuha banyak makan uyah pengalaman banyak. Jangan pian tapandang gaya hidup, kaina bila pian tapandang gaya hidup bisa panas di dalam hati. Bila hati panas, akhirnya mau kada mau kita berhutang aja. Jual Shogun, tukarakan ke PCX juga. Mun kada hendak sama wan orang, inmek barang. Asa ada aja gendal malawane. Atau nukar airok kasa kalian juga. Asa gendal aja lalawanannya. Shogun berapa ada payonya? Berapa jamaah tarka bubuhan anak paling kawa kami nukar 7,5 juta jurang ini. Oh banget jurang barangnya. Nang dikejar harganya para 40 juta. Seorang menjual Shogun 7,5 juta banyak nambahi.
Liwar 32,5 nambahi. Kamana aja nyalaki bejamba berhutang je nyembine. Biar hama ngaridit kada apa-apa, yang penting sabida motor hanyar. Nah, diluput tam. Luput nang kene lalu ngalih pian kapikiran sebulan berapa bayar kredit. Ngalih. Namun kawatu belajarlah hidup apa adanya, belajar terima apa adanya, syukuri apa adanya, nikmati apa adanya, lapang pikiran pian. Itu na iyanya. Lapang pikiran pian, nah itu na iyanya benar tak? Lah jangan dibiasakan berhutang lah, jangan dibiasakan berhutang. Seadanya bagamatan dulu. Sudah talanjur jua pang guru jar berhutang, kayak apa cara supaya hutang itu lakas lunas? Caranya supaya lakas lunas dibayari. Jangan dilihatakan kan mau lunas. Tapi guru membayarinya nih macam-macam halangannya. Kadang bila hendak bayar anaklah garing. Kadang bila hendak bayar mintuhala perlu duit. Kadang hendak bayar inilah itulah pancilah tumbus rinjing lah miris apa-apakah. Kayak apa caranya guru supaya hutang tuh lakas lunas? Adakah amalannya? Ada. Dari Rasulullah beliau mengajarkan doa dibaca imbah subuh dan maghrib. Allahumma inni a'udzubika. Apa tak sambungannya? Minal khubuthi wal khaba'ith. Tuh nama masuk WC. Lain-lain dah. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Wa a'udzubika minal ajzi wal kasal. Wa a'udzubika minal jubni wal bukhul. Wa a'udzubika min ghalabatid dain wa qahrir rijal. Imbah maghrib sekali, imbah subuh sekali. Insya Allah hutang sebanyak apapun lunas dengan izin Allah. Yang kedua, amalan dari Al-Imam Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad, pengarang Rotib Haddad. Beliau memberikan doa supaya lakas lunas hutang. Ya Allah, ya Rahmanad dunya wal akhirah wa rahimahuma as'aluka rahmatan tughnini biha an rahmati man siwak. Satu kali. Lalu disambung, Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. 3 kali. Dibaca amalan ini setiap selesai sembahyang fardu 5 waktu. 2 sudah amalannya. 3 supaya lakas lunas hutang. Dan ini berfungsi amalannya untuk siapapun nang berusaha. Nang bahuma pahumaannya baik, nang berdagang dagangannya laris, nang menambang tambangnya bagus. Nang maajar istiqomah dan terus rezekinya mengalir. Nang nuntut ilmu pacang banyak dapat ilmu dan hikmah. Apa amalannya? Imbah sembahyang subuh, letakkan telapak tangan kanan di dada sebelah kiri. Letakkan telapak tangan kanan di dada sebelah kiri. Sambil pian membaca, Ya Fattah, Ya Fattah, Ya Fattah 71 kali. Hafal? Demadai gak ada hafal. Monang 2 di atas tadinya tak ada hafal dah wanin jamin. Nah ada harapan hafal. Nah nomor 3 nih barang diangkut boleh ke rumah. Imbah sembahyang subuh, letakkan telapak tangan kanan di dada sebelah kiri. Baca Ya Fattah, Ya Fattah, Ya Fattah. Tanya batasydid. Fattah. Jangan salah baca. Ya patah, ya patah, ya patah, ya patah. Ya patah, ya patah, ya patah. Jadi sebelah ya pukah, ya pukah, ya pukah di sebelah. Sebelahnya menyambung tabang, tabang, tabang. Fattah, tanya batasydid. Ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah. Tanya panjang pulang. Fattah. Ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah 71. Amalkan ya.
Jangan putus sampai 41 hari atau 40 hari. Kalau bisa setiap hari rasakan keberkahan dari ya Fattah itu. Imbas sembahyang subuh aja, kada tiap sembahyang emang amalkan imbas sembahyang subuh. Itu aja sekali sehari itu 71 kali bacanya imbas sembahyang subuh. Insyaallah mun pian nih orang nang hutang maamalakan itu akan dibukakan jalan oleh Allah. Ada aja pintu rajaki, insyaallah lunas utang itu tadi. Kalau zaman-zaman bahari itu orang-orang alim, orang-orang wali bilanya ada nang datang ke rumah sidin tah hutang lunasiakan sidin hutangnya. Itu orang-orang bahari itu. Kalau nya datang ke wadah ulun minta lunasiakan hutang luput. Ulun aja perlu duit masih. Ya, bujuran. Ulun tuh mau uruk tanah majelis itu belum tuntung. Gasan parkiran. Perlu masih 50 red pasti atau bahkan bisa lebih itu. Jadi parlo duit paling kada 50 juta gesan mau uruk nih. Ulun aja masih parlo, datang-datanglah seorang minta lunasi akan hutang. Mudi-mudil. Kurang aja parlo duit. Timbul datang ke rumah guru, jalunasi akan hutang purun nyapang. Ih, ulun gin parlo duit hendak membayaringin tuh. Tapi mau orang wali bahari dasar bujur bakaramat. Jadi orang wali itu malu nasiakan hutang para muhibbinnya karamat na ditampayakan. Nang kaya Sayyid Muhammad Amin Kutubi, paguruannya guru Bangil nih, guru sakumpul pun sempat mengambil ilmu dengan Sayyid Muhammad Amin Kutubi. Itu diantara karamat Sayyid Muhammad Amin, waktu datang orang nang tahutang minta lunasiakan lawan sidin. Lunasiakan sidin, sambat je sidin berapa hutangnya ampun mo. Sekian rial bipai. Sekian rial sayyidai. Beduduk sidin di kursi. Talapak batis menggintas lantai. Balah lantai keluar duit. Itu karamat sidin, itong je sidin. Pas wahai sayyid. Kawaka tambahi lagi. Kada aja sayyid, ikam bepadah saya itu aja nang keluar mulai buah tanah. Han karomat sidin bisa mengeluarkan duit mulai bawah tanah. Jakanya kita diberi karamat nang kita gintes terus tanah. Karena kawal lagi orang bahumaan langkang tanah bahumaan. Inya apa menggintes keluaran duit terus. Syukur Tuhan kada memberi kita. Jakanya nang dibari gitu bila ke pasar dede sidin buat duit. Berapa nih paman harganya ngene? 300.000 jurang gintas tanah keluar 300 kayak babi ngepet lagi jurang bagi gintas gawian. Untung Tuhan kadang beri kita nang itu. Orang wali itu jadi dibari Tuhan paham inya kada gila dunia. Ini jatuhan mun ku bariin nang ini sidin kada gila dunia kada menyilaukan mata sidin kada pacang layau sidinnya. Mun kita dibari ya bisa kada mengingat lagi itu. Gintas terus. Ya Allah. Nah jangan berhutang bolah, mon kawa jangan berhutang. Binek pian biar aja hidup sederhana, yang penting hutang kadada, lapang dada pian. Lapang hidup pian. Asal jangan sampai ada tahutang. Amunnya ada tahutang ngalih. Lalu kita nih minek pikiran, lalu minek macam-macam minek jadinya gara-gara banyak bisi hutang. Makanya jar kayak Haji Roma Irama, walau makan sederhana, ikan asin sambal lalap, walau baju sederhana, asal tertutup aurat, walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya. Enak ketidur, enak makan. Yeah. Dasar kayak itu kayak apa? Yeah, ya sudah. Bujur juga orang kada ada hutang tuh makan nyaman, guring nyaman. Coba mau ada hutang.
Makan nih bina lapah, orang bisi pikiran tuh makan kada nyaman. Tuh mikirakan hutang, mikirakan apakah? Makan kada nyaman. Sama orang karindangan kada tatamo tuh. Lawas menggenang ayang kada datang-datang. Itu tuh makan kada nyaman, guring kada nyaman. Karasaan banget kada nyaman karena pikiran terganggu oleh ayang. Sebuting jatah tambahnya bila tatamu mau gencang makan. Han, itu bujur orang karindangan tuh tambahnya dada. Kecuali tatamu fa inna liga ahbabi galbi dawauhu. Tatambahnya orang yang sedang bercinta itu bila inya rahatan sakit, tatambahnya cuma satu, ditamuakan. Bila tatamu lawan orang yang dicintai ampiham garing. Garing aja di rumah temongot kayak orang pikiran kosong. Tamuakan aja lawan kekasihnya langsung sigar melacung menyasah. Itu mun orang garing. Mongot sih kayaknya duit dede kono rokok mas sampai muha. Nah itu lain tatambahnya sorongi LA 3 bungkus sigaram. Nah sini isapan LA ada kegembangan atau rokok yang tidak ada celak. Oh ya napa rokok tidak ada celak? Sampurna tuh rokok nang kada ada celak tuh sampurna bang deh. Sampurna tuh artinya tidak ada celah. Oh sampurna bujur. Nah jangan berhutang, jangan berhutang bola. Bapak-bapak itu juga jangan berhutang. Jangan berhutang. Ya Allah. Amun naik haji pang guru bolehlah berhutang. Naik haji berhutang ya Pak. Nang dipardukan naik haji itu orang mun berhutang tuh kira-kira mampu lah. Apalagi sawat rumah digadaikan, tulak haji rumah digadaikan, pas bulik ada kombayari, ibah bulik haji jurang berumah dede lagi. Tuh ngarannya kada mampu, sabar aja. Kada badusa juga kada naik haji mendasar kada mampu. Nang badusa tuh mampu tapi kada mau tulak. Duit ada, alasan takutan naik pesawat. Alasan kada masuk akal lalu. Kalau kau mati aja, biar kada di pesawat, ia tetap mati juga. Di mana kabar diam? Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Dimanapun jatuhan ikam berdiam, maut pasti mendatangi sekalipun ikam berlindung di benteng yang paling kokoh. Bapak juga takutan naik pesawat. Seorang hendak naik haji niat bagus, mati di pesawat mati syahid. Nah kayak itu. Ini hakun takutan naik pesawat. Ada jadi tulak haji. Mudi-mudil bener. Amun ada pang permasalahan kayak ini nah. Orang nih ada bisi hutang 500.000. Tapi hutangnya sudah jatuh tempo. Ada berduit 500. Dan orang bila jatuh tempo tuh pasti menagih. Lalu inya nih hendak bersodakoh. Duit 500 tadi hendak disedekahkannya 250 misalnya. Boleh lah ya hukumnya kayak itu ya. Boleh lah. Bersedekah sedangkan seorang hutang belum bayar. Boleh lah. Sedekah tapi hutang belum bayar sedangkan hutang ini jatuh tempo. Bolehlah. Dahulukan sedekah kah dahulukan bayar hutang kah? Dahulukan bayar karena bayar hutang itu wajib. Apalagi sudah jatuh tempo dan duitnya iituannya hutangnya 500. Jatuh tempo sudah hendak disedekahkan lah. Berarti bayar hutang pacang tertunda pulang. Ada boleh nang kayak itu. Amun kasusnya nang kayak ini boleh bersedekah. Misal ada bisi duit 500.000. Esok
atau bukan esok, seminggu kemudian hutang itu hanya ditagih orang. Dan kita nih dapat bayangan dalam 3 hari kita pasti dapat duit 700.000. Hari ini ada duit kita 500, 3 hari ke depan kita pasti ada dapat 700. Bolehlah kita bersedekah? Boleh, karena jatuh tempo seminggu lagi. Dan perkiraan dapat duit pacang melunasi itu ada, silahkan sedekah. Amun ini duitnya ngingin tuannya. Jatuh tempo hapulang, hendak sedekahkannya. Itu ngarannya mementingkan nang sunat ketimbang yang wajib. Rajin manahajud, semua yang subuh kada. Pintar ke bungol ka manusia tuh. Jurang kenapa ikam kada bersubuh? Ya am tuh aku gara-gara manahajud malam tadi pas malandau. Bungol. Mementingkan nang sunat ketimbang nang wajib. Marah kada manahajud, yang penting sembahyang mun kawatu kaduanya pang tahajud digawe sembahyang subuh supaya kada lapah dapat kaduanya ngintok manahajudnya jam 4. Subuh 4:30 jadi jam. Nah itu mengantuk juga guringnya di pasahapan. Nah berduduk sambil mengantuk. Wah calon mintuha melihat mahimongnya kada salah je calon mintuha aku memilih ini. Dasar manahajud orangnya rajin-rajin kada suah. Wih malam di rumah mintuha harau manahajud. Ada udang di balik batu supaya mintuha sayang. Dah kembali ke pembahasan. Jadi jangan bahutang kecuali tapak. Mun bahutang juga capati maluna nah dintok. Kawin pangguru bolehlah bahutang. Kawin bolehlah bahutang. Amun biniannya hakon mau hutange boleh calon mintuha akor biniannya akor boleh tapi wajib pian bayari. Ganal dosanya lalakian nang bahutang duit mahar bini mun kada dibayari. Itu hak bini ngentok tawa kada. Jangan diganggu gugat, itu hak bini nang duit mahar ngentok. Boleh hendak bahutang mau orang hakon mau hutange. Tapi saran ulun bibiniannya jangan kalau kolang lam. Merasa sudah jadi bini lo rayonya umali yang kita nih sudah yang hidup guring sakalambu makan sapiring secangkir berdua masa pian tega managi hutang lawan ulun. Nah mulai dari rayonya maka bibinian nih bila dirayo lalu kalapak-kalapak 2 senjata lelaki yang paling ampuh untuk menaklukkan wanita. 1 rayuannya. Rayuan seorang laki-laki itu bisa mengolah seorang wanita meleleh seperti es krim. Bujuran dirayunya pian, ya Allah, deng ulun bila melihat pian nih. Kada sakira tuh pang, ulun mau umpamakan bibinian di dunia nih kada ada. Ulun mau umpamakan pian laksana bidadari surga. Nyata gumbel. Ini aja sudah melihat bidadari. Mata pian ya Allah ya adingai kayak bintang kejora, gigi pian putih nang kaya mutiara. Ya Allah dagu pian bagus bagaikan lebah bergantung, alis seperti taji ayam. Ya Allah bungas benar pian ini seksi benar nang kaya manggaranom. Bagus benar liwar, marayo binian, nah binian nang kanaya, udah kayak nang hilom kalapak. Itu makanya bibinian teh hati-hati dengan mulut laki-laki. Laki-laki itu kalau merayu biasanya ada maunya, hati-hati pian, jangan mudah tergoda kayak itu. Nah, yang kedua senjata laki-laki itu perhatiannya. Binian itu lalakian, bila diperhatikan lamahnya. Sakaras-karasnya bibinian bila diperhatikan takluk di bawah lutut kita. Takluknya berbuat buah ketiak kita. Karena diperhatikan. Beristilah mau WA, Assalamualaikum yang sudahlah pian makan. Maileh jebininnya bayam buka WA hante perhatiannya sidin.
Belum lagi jam makan, stomat lagi makan diperhatikan, jangan telat makan lah, kena pian sakit. Mau bibinian dan diperhatikan kayak Tuhan, kayak apa aku kada sayang, mau orangnya perhatian bener, jebiniannya. Karena subuh digarak pulang oleh lakiannya, dimiskoli oleh lakiannya. Ter ter siapa jebiniannya? Kayak tulisan ayang beb. Assalamualaikum yang, kenapa pian menelpon malam-malam? Ulun membanguni pian, yuk kita mana hajut biimba yuk. Apa kada bibinian? Nah, bibinian. Kakak lapak lagi. Karena diperhatikan. Nah makanya binian perlu waspada. Mun ada lalakian tuh perhatian lawan pian, pian jangan mudah terlena. Kena dulu terlena. Kalau kopina pian dimainakannya di belakang. Jangan mudah tergoda. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Benar sayangi diri pian bibinian Nah, bila sudah dapatnya binian lamah lawaninya sakahandak lakiannya ya lagi. Memang lagi awal diperhatikannya, mun lakiannya niat jahat dimainakannya pian. Pian bujuran sayang kah lawan ulun ya lakiannya. Mun pian sayang, duit pian nah dulu nah. Di 3 juta, ulun perlu duit. Biniannya ngarannya sayang, hakun aja mangaluari. Ya Pak. Mobil genal kah? Kesianan di jalan raya nih. Majelis ini kalau dikitar lagi bang, pokoknya dikitar balik belakang situ Tapi alhamdulillah sudah banu nih bekubung dah saikit. Cakanya kubungnya subarangakan ke jalan situ. Jadi adalah lagi tanahnya situ. Habis. Kadang marah jalan rayanya ditinggi menghubungi. Jadi orang lalu sini naong berada. Kada kan papa juga, kada jalan na anu juga ngini Allah. Nah, subarang kan ke situ jaka ada tanahnya jadi jamaah tuh kada lagi ditimbuk-timbuk sana andaki layar lebarnya apa ngarannya tuh anu tak proyektor. Nah di andaki proyektornya di situ nyaman kayak ini kada kawai maaf bener pir lah nggih anda kabaruh menyamuk pir paksa ibu kumpulan di sini nah intar itu minta halal ini kemana gerang tambusnya mobil nih ke sana nih ada benua lagi kah mobil nih bang sampai mana nih pina banyak laluan baka karudung baka kopiahan ada makam wali ya di dalam paling kau ulun kada tahu di jalan apa tahun kena sampailah marabahan. Nggih minta maaf na mengganggu jalan pian. Ya kami hendak manda kabaruh menyamuk. Jadi dipaksa kajal di pinggir jalan nih Bapak. Nakawai minta maaf benar pirai minta maaf benar. Mengganggu jalan pian. Ya Allah. Ini nangalih ini orang hendak beranak bener lalu sini. Bayar sandar paro tapar anak sini. Tapar anak keluar anaknya lalakian ngaranin apa aja Adinun Nur ngarannya sandat di majelis ini bang atau Nuruddin macam-macam maranyau mentung malam ini ulun hendak betakon nah nang hadir nih paling jauh mulai mana yuk orangnya nang banyak nih nah hadir paling jauh mulai mana? Mulai mana? Paling kau. Di mana? Banama. Banama. Berapa menit hanya sampai ke sini? Berapa jam? 1 jam. Masya Allah. Ada lagi lah nang jauh barang tak? Ada lah bo. Nang jauh pada Banama adalah Bangaran kah? Tadi Banama. Ada nang jauh lagi pada kita? Di mana, Pak? Paling kau. Apanya?
Nyaringi, Bo. Amuntai. Apanya? Ulun talinga bengang sini. Apanya? Pamintai. Pamitai. Pamitai itu anak bulik. Pamitai itu daerah mana? Kesana pada paling kau? Kesini? Berarti jauh paling kau? Oh. Mulai paling kau kesini sejam juga lah. Sejam lebih. Ada nang kesini bakal lutok lah. Nang kesini bakal lutok adalah. Ada jalan darat berataan. Jalan darat berataan. Atau nang ke majelis ini bakal lutok adalah. Nyetai ada. Adalah kalau toknya congkong sini. Model lah. Ada paham ramah lebih yuk. Ya Allah ya Rabbi. Syuting nah mbah ampihan. Lapar tahu kah? Nah intinya jangan bohotang. Dah. Kalam beliau yang terakhir. Berarti tamat kitabnya lah. Ya bunayya wahai anakku. Arjillaha raja'an la yajri'uka ala ma'siyatih. Wa khafillaha khawfan la yu'ayyisuka min rahmatih. Wahai anakku, berharaplah engkau kepada Allah dengan satu harapan. Yang mana harapan itu tidak membuat engkau terhanyut di dalam kemaksiatan. Dan takutlah engkau kepada Allah dengan satu ketakutan, yang ketakutan itu tidak membuat engkau putus asa dari rahmatnya. Paham labian bahasanya nih. Ujar Sidin, berharaplah ikam kepada Allah. Tapi harapan ikam itu jangan maulah ikam malah menentang Allah. Contohnya kayak gini. Orang ini tahu bahwa Allah ini maha pemurah, Allah ini maha baik kepada hambanya. Lalu ia berharap kepada Allah, berharap dapat sorga dari Allah, berharap dapat pahala dari Allah, berharap dapat nikmat nyaman-nyaman dari Allah. Saking kuatnya harapan inya kepada Allah, tidak disertai rasa khauf, rasa takut, maka orang ini cenderung bisa jatuh kepada maksiat. Merasa Tuhan ini baikan, merasa Tuhan ini bersifat pemurah, merasa Tuhan ini bersifat pengampun, harapannya terlalu ganal, akhirnya inya wani melencengkan dirinya ke dalam jalur maksiat. Kada papa jua aku bermaksiat, Tuhan pengampun naik. Kada papa jua aku bermaksiat, Tuhan maha pemurah jua. Tuhan kada panyarikan jua. Akhirnya tertipu. Nah makanya bila roja harus diiringi dengan khauf. Khauf itu merasa takutan. Bila di dalam hati terlalu banyak berharap lawan Tuhan, itu bisa jatuh kepada maksiat. Harus ada takutannya. Tapi pulang bila dalam hati terlalu banyak takutan, bahaya juga. Orang ini saking takutannya bisa jadi putus asa dari rahmat Tuhan. Orang ini banyak bisi dosa. Lalu dengan dosanya itu inya saking takutannya. Mun aku nijar karena kebanyakan dosa, kada harapan lagi Tuhan maampuni. Dosa aku nih pang dah pembanyaknya di benua nih. Dada lagi banyak dosa pada aku. Malingnya aku, bezinanya aku, merampok orang aku juga, membunuh orang aku juga. Kada ada lagi dan banyak dosa lain pada aku. Kada harapan Tuhan memasukkan aku ke surga, nyata ke neraka. Ini namanya putus asa. Nah makanya dalam hati kita tuh harus dua, ada harap, ada takut, ada roja, ada khauf. Bila seimbang nang dua nih, ibadah jalan, maksiat diaritinya. Mau bagus jadinya. Bila kada kayak itu pian habis sam, nyanyok kam hidup kita nih. Nah ini pesan atau kalam daripada Sayyidina Luqman Hakim yang terakhir di dalam kitab yang ditulis, yang disusun oleh seorang ustadz ini. Cuma 18 kalam yang dipilihkan oleh beliau di sini. Insyaallah dalam pertemuan berikutnya kita akan membaca kitab ilmu yang lain. Insyaallah.
Hingga sinigen da ulun sampaikan, ulun minta rela amun ada salah ada khilaf. Mudah-mudahan barataan yang hadir diampuni segala dosa, diberikan rahmat yang banyak oleh Allah, dipanjangkan umur, disehatkan badan, diluaskan rezeki nang halal, nyaman mencari duit, nang mana tahu hutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian, salihin, salihat. Mudahan kita barataan hidup berberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal pun membawa iman, masuk surga bighairi hisab, dikumpulkan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.